Hi friends, jotono no lamsago ani katal video ke narak to ani video no gya din kolmo bal ko hana 1 month angka 1 month like ha ke no ang video khaise gya pro nong nango thane vlogo sajak ani exam nai nei ani exam 8 tarik ni simi dare 1 tarik go sapaisho hingke ang 2 tarik hingke no phaike angka aboni bisingo ang video khainani hinmani bon an babu hamia do gan babu jibo gan bagai ani mane khane ni rogam se mut kore haita gebro nai doni na rok ke tabo khana ama saikalango bol ke sai kono kinara no nai toni de hnaita ngake masing to paikha hingke tak tangmala pake wadero wanai haini bagai bol nai tondi kisa hinchao hingke ama bo naijak agino hingke hepon kisa nai tondi chawda no hingke ang utang nainai sini sesna bupang rok sini kwai rok kinaro nanya amsa hamsala haslo thai khiro ang hingke kinaro no sini bagano no naiye tanjanai kor sana role to sunaske nanu blog khaji ka hingke nai tondi rok ang bol tanmani nanano naharnani je thangi ma tongso tasing sayadi ba ang ama dugano thango hinai hingke dugani phage hangka je ama sapayano ni nanano nahari haige rinita angaingo scooty saika ba haike nin kakai no hinai hingke tabuk nahanani thangai tongla kita jeng kakai bai nana miya ni simnori khati toni rekha bodo bobske mane phaine ni musung jakso ata hingke tini ke thangna hasina miya wo ke sini cycle kore bla hain bagai boni naimani manli ata ke tin ke man kang ke ba nahanani thangla jona kheta tab ke jeng patni bazaro si sokpai tongba kya borok kri tip tabo barta rok tam khana barta mi khana 10 ta rok si khana hingke borok ta hingke bonan rok nai tongli hingke tab ke jeng iko borok kathal gana no sokai tongba kya hingke bonan rok nai tongli yang suja thangmani hingke to borok kathal sini hingke to sini o hai dibana hingke jengkai tabuk right side digi thangnai ta hingke boro nai tongli na rok hingke bono jeng tabuk thanglainai singke kotak files tonglaikya tasini bus doi par mayang par wngoi mayangoi tongo o jaga o kailai phanai ni bus yobo hingke jeng tabuk thanglai tonglaikya nanani par rok bo nani no nana bagui hingke nai tongdi chini bwskang tui chini scooty bai sem sem ke lai thango hingke jeng bo salai thanglaikya ta scooty rok sem sem no keno lachio salai sanani bagui hinai hingke nai tongdi sing tabuk sogri ni sing rogo tabuk ko sokpai si tongpukya nana singni nogom ani manke ani amani nokta ro gen babuni hingke to ayango mandai hingke amani khebo yango ta amani par hingke tokma kari khaipono bongni par soi soi tomakari khani ke sini jago abono real bumung hingke to tomakari keta bongni real bumung tongo ta
Hingke bono naitongni norok je norok nang phunukgwi mansak phunukgano norok tan video no get dini kolong mangjak hingke tini inchikmi taisa nog bo nai hingke bono naitongni ta nana jongno nahar naitiro papagya hinui readymade soklaijak chikon nana hingke tabuk khe iko ano amo side o horta borok bari rok khlaio hingke mwkhwtang no kisa naitobdi hinui hingke chwng kebo kerui no thanglai tonglaio mwkhwtang nailainya bagui bongni pukhiri o ta pukhiri tabukhe twiran thangani sao hingke bithang nailagena hingke chwng tabuk kosom paikha pukhiri o eyango khe kheto rok tongo samni kheto rok samani haino irimo bwswk doni amo thas khe borok bar tongkha kaham kaham khe naithok naithok khe hingke kwkhwrang khe eyango iko korsoi khak tongo pukhiri se gichang se oro tuku khata hingke tabukhe twiran thangkha agi ang yangroko faipurkha twirok ranchakya afro tangbolani somoi ro wngkha na saimali ang bugui thangkha hingke iko korsoi khagui tongo sap sap amtwui kosom no thokjak oro bwswk photoshoot khainai khe thas tongo sakjak jabra pura green wngjak hingke chwng oroni kosoi bai mirok boskok raioe twilangkha hingke tabukhe chwng iko borok kathal bakskhe bol kathal hino bakskhe borok kathal hino chwng tabukhe borok kathal bazar o borok kathal bazar o soklaijak tabuk hingke khe phaimani khe video khwlailiya tamoni hingke nana no twijak hingke bini ree rok se twijak bini bo atwngsa babuni bagui mwkhwtwng rok bo tui o ta hingke ayang ni bwskango mwkhwtwng tuo tei bini ree rok tongo hingke bag tongyani jaga kwrui hingke haini bagui faipuru ang video khlailiya hingke chwng tabuk borok kathal bazar o iko tamsaani nana babuni bagui o parani atamani local ni paitlang ni sao babu tomti rok sara saimanyabla hingke tabukhe iko kisarok kwtui swtui painani naimani amtwui rok thokjago ang eyango wngkha khe amtwui rok mano manui o amtwui rok khola rok manya ejango khe mano hingke kisa pai twilangkha haino nogo thang maar khe chana hinui angbo pai tongkha ta student ni o jaga o hingke bono naitongni norok hingke tabukhe chwng iko thanglai chynai borok se kwrui tamoni hingke tibor ni bagui ja saimanya tini borok kathal bazar ni re din do iphone o saimanya tamoni bagui borok kwrui tibor ni bagui ni borok kwrui nya kinto norok bai ang nogo thaiui malai chuwani oro video rok khaidokya hingke ang nogo se sokpai tongkha hingke borok no tini paiyasak ani video naitongmani bagui belai no hambai ang norok ni support nango ano support khlai norok jotono no bye bye.